Hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher. And for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we're diving back into Unforgotten Night. We're diving into episode 5. And so, fun story. I've already seen episode 6. And yeah, it was kind of by accident. I was looking for episode 5 because basically a number of you guys have put down in various reactions to this series that I should watch the uncensored version or the full-length version. I know you guys mentioned in episode 1, and I went back and found that episode, and because you guys are like, oh, it's even more spicy and it makes it even more hot and heavy, and oh, it's even better, blah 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 blah. And I went and found that, and I just couldn't stop laughing. It just made me laugh even more. Didn't help. But again, you guys, a number of you have mentioned that I should watch the unedited version, or the version that's not on YouTube. It's like, okay, let me go see where this version is, and I believe it was over on Gaga Ooh La La. But I don't have a subscription to Gaga Ooh La La anymore. I used to have that and Rakuten Viki at the same time with a couple other subscription services. But I found that I wasn't really using Gaga Ooh La La as much as I thought I was going to when I first signed up for the subscription. Like, I think the only things I've actually watched on there was when I've been watching Papa and Daddy. So outside of that, I don't know that I've really watched. Well, there might have been like 1 or 2 other things, but I wasn't using it as consistently as I thought I would. Where Viki I use all the time because like a lot of my favorite shows I rewatch all the time are on there. So I let my Gaga Ooh La La membership just kind of lapse a couple months back, and I was like, if I need it for anything, I can always just reinstate it, blah blah blah. But when I saw that was the place where these episodes were going to be, I'm like, y'all, this is not the series. This is not the series that I'm getting ready to pay to reinstate my membership for, to watch. No ma'am, no ma'am. So I was like, I will go find these unedited episodes elsewhere. So I think I found on like Bilibili, which has a number of various series on there and whatnot. So that's where I rewatched episode 1. Cool. So then I was going to watch episode 5. So I clicked on what was labeled episode 5, reacted to it, and I was like, you'll see my reaction to episode 6. It turns out it was actually episode 6. It was just mislabeled. And I didn't realize that until after I'd already edited it and uploaded it. And then I got the copyright claim like I do for all of these reactions. And it's like, oh, the thing being claimed is episode 6. And I'm like, it's not episode 6, it's episode 5. But then I went to YouTube to like verify, and I went to episode 5, and I looked at like the first 30 seconds. I'm like, no, this ain't what I watched. And I went to episode 6. I'm like, oh, so it was mislabeled. Well, that's fun. And it actually kind of makes sense to me at that point, because throughout my reaction to episode 6, which you guys will see once that gets released, I was sitting there saying to myself, I'm like, there's so many, like, there's already a lot about this show that doesn't make sense, but there were so many things where it felt like they were referencing things that just didn't happen, at least not on screen. I'm like, why are they referencing all of these activities and meetings and whatnot that happened in off-screen events? Like, that's boring. Show me what happened. So I'm assuming that those events that was referencing in that reaction actually happened here. I'm hoping. Who knows? We'll have to wait and see. But yeah, so episode 6 I've already seen, so I already know what shenanigans happened there, but this will be kind of like a little fill in the blanks and see how we got from 4 to 6. We're still going to do our little drinking game, but I've had such a busy week at work, and it's, again, long work day today, so I don't feel like drinking anything too aggressive or too hard. So I've just got my coffee right now, but I did spike it with some Baileys because we're still having us a little bit of fun, but nothing too hard, nothing too crazy. And I'm going to keep the rules the same for right now that I kept in episode 4, and what I thought was episode 5 was actually episode 6, and then I'll do some updated rules when I get into episode 7. So I think that's all of the things that I needed to say about that. So we're gonna just dive in and see if it makes more sense. มึงมีเรื่องอะไรกันแน่วะคิมกูมีปัญหาคนคนหนึ่งอ่ะทำให้กูกลับไปนอนที่ห้องไม่ได้กูเลยอยากจะมาขออาศัยอยู่ที่นี่กับมึงสักพักไอ้คุณมาอยู่กับฉันนะคิมนี่นายมึงไม่ได้บังคับให้คิมไปด้วยใช่ไหมเอาจริงกูก็ไม่เคยนายสนใจใครหรอกต่อไปเนี่ย
นี่คือบ้านของเรา See, and when I was watching episode 6, ผมอึดอัดเข้าใจไหม I was reacting to episode 6 thinking it was episode 5, and there's a scene where Dede, whatever it is, I'll remember at some point, when he runs into Kim at the store and he's like, oh, about our meeting yesterday, I ran into you, I just wanted to, extend this to you so you can, I was like, when the hell did they meet? And I even at that point paused the episode, rewound, and looked at the preview, or a little bit of the preview for like what they're showing us out previously on the last episode, and everything that I saw, and I don't remember if I skimmed through it or not, but everything that I saw was stuff from episode 4. So I was like, oh, okay, yeah, I'm watching episode 5. So that fun little thing. ทำไมกมลไม่รับสายพี่ใช่กมลเดียวกับที่พี่รู้จักอยู่ปะขอโทษที่มารบกวนนะครับคุณคิมไม่เป็นไร ผู้หญิงคนนี้คือ God, those cheekbones. เป็นอะไรกับกมลตายแน่ลบผู้หญิงคนนี้คือใคร Hoppo, who this woman? ถาม I'm the new king of this castle, ค ma'am. รับนี่คุณเชอรี่เป็นเพื่อนร่วมงานคุณกมลแล้วคุณเชอรี่ครับนี่คุณคิมเป็นนายคนใหม่เป็นคนรักของคุณกมลครับ Child, that little smirk he got on his face too, like, you heard him. เด็กขายมากกว่ามึงออกไปเลยนะนายไม่มีสิทธิ์มาเหยียบที่นี่ I mean, girl, he dragged my ass into this house against my wishes. ถ้าจะมีใครสักคนหนึ่งขายอะไรอะก็คงไม่ใช่ผมมั้งครับ แก Ooh, girl. ลบ He said, I ain't the one here who's selling their body, ho. ลบ ฉันออกไปจากที่นี่ได้เหรอ ถ้าออกไปเนี่ย คุณกำมลคงโมโหหน้าดู แต่ออกไปก็ได้นะ ก็ไม่ได้อยากอยู่แล้วนี่ ไม่ได้นะครับห้ามคุณคิมไปไหนโดยที่นายไม่รู้โดยเด็ดขาดเลยครับไม่งั้นผมตายแน่ You say that, but I don't buy that. เพื่อนร่วมงานของเจ้านายลบ เขาไม่อยากให้ฉันอยู่ที่นี่ดิ คุณเชอรี่ครับรบกวนออกไปก่อนนะครับ Said, Cherry, get the fuck out. ไล่ฉันเหรอ ไม่ได้ไล่ Yes, girl, I'm not trying to die. หานายแล้ววันนี้นายก็ไม่อยู่กลับไปก่อนนะครับ ได้ แต่ตอบมาก่อน ว่ากมลพาในนี่มาอยู่ในฐานะคนรักจริงเหรอ Girl, he practically clubbed him over the head and dragged him into this cave. ไม่จริงอ่ะ ฉันไม่เชื่อ Then why'd you ask me? เชอรี่ครับ ผมว่านายต้องไม่พอใจแน่ๆที่คุณทำแบบนี้ ไม่ให้ฉันคุยกับมัน ได้ ฉันจะโทรหากมลเอง Good luck getting him to answer. Hasn't been answering any other calls, so don't know what made you think he was going to answer this one. ถ้าแกไม่ออกไป สักวันหนึ่งอะกมลก็ต้องเขี่ยแกทิ้งอยู่ดี Girl, I've been asking him to kick me out. Please let me. Do you know the secret? Please let me know if you know the secret because I want to leave. Kinda, sort of. He kinda, sort of wants to leave. But there was that other part of him that strolled down this staircase like he was the king of this castle and looking at her, ready to fight her off for his man. So. It's a cute top though. ยังไม่โทรกลับมาอีก นี่คุณจงใจจะไม่รับสายลี่ใช่ไหม You mean like all the other calls? Probably, yeah. หน้าติดงานครับ He is so handsome. รู้แล้ว ติดงานตลอดนั่นแหละ นี่คุณคงรู้เรื่องนายคิมอะไรนั่นไหมเล่ามาให้หมดเลยนะว่าทำไมกมลถึงพามันเข้าบ้านอะ ขออภัยด้วยครับ ผมคงไม่สามารถพูดได้ งั้นส่งโทรศัพท์ให้กมล ฉันจะคุยกับกมลเอง นายยังไม่สะดวกครับ
ถ้ากำมลไม่คุยกับฉัน ฉันจะเอาเรื่องที่เขามีแฟนไปบอกคนอื่นให้หมดเลย That's fine. อ่อนอะไรแบบเนี้ยน่าตกเป็นเป้า Oh, okay, yeah. ความจริงคุณจะเอาเรื่องนี้ไปบอกกับใครก็ได้นะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าคุณทำแบบนั้น นายคงไม่อยากคุยกับคุณไปอีกชั่วชีวิตนะครับ Facts. เอากำมลมาขู่กันแบบเนี้ย ฉันจะทำอะไรได้อีก ถ้าคุณไม่มีธุระอะไรแล้วก็ผมขอวางสายนะครับ It's a girl with nothing else. Bye. วางไปเลย ชักจะเหมือนหุ่นยนต์เข้าทุกวันแล้วนะ แล้วฉันจะ A sexy ass พูดอีกรอบ robot. ว่าให้กำมลโทรกลับหาฉันด้วยเฮ้ยลีไม่ยอมให้คุณเป็นของคนอื่นหรอกกำมล Sure, baby, because you got control over that. God, those cheekbones. Ugh. Also, what is this music? Oh, it sounds like a lullaby version of the theme song. Okay. His little ears, I love him. He's so pretty. ตอนดีๆไหมคิม คุณกลับมาแล้วเหรอครับ ไม่ต้องตื่น นอนต่อเถอะ วันนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งมาหาคุณครับ She kept stepping to me. เห็นเราบอกว่า เขาเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณ ฉันรู้แล้ว ต่อไปเนี่ย ฉันจะไม่ให้เชอรี่มายุ่งกับนายอีก Fast forward to episode 6. เขาเป็นแค่เพื่อนคุณจริงๆหรอ I mean, not that it should matter to you since you don't want anything to do with him, right? Right? เรารู้จักกันเพราะเรื่องงาน แล้วเราก็มีบางอย่างเหมือนกัน แต่ไม่ใช่บางอย่างอะไรแบบนั้น ฉันเป็นเด็กกำพร้า ส่วนเชอรี่กำพร้าแม่ เราก็เลยเข้าใจกันในฐานะเพื่อน I don't think she's trying to understand you as a friend, baby. ฉันมากเกินไป ฉันก็เลยขีดเส้นให้เชอรี่เป็นได้แค่เพื่อน Yeah, well, your line ain't working. ถ้านายสงสัยอะไร ถามฉันได้ I do appreciate that he is very honest. He's he has been very honest and straightforward. Yes, he's been a stalker, and a little demanding and persistent, but he's been honest. Sir, just because you told me the truth once doesn't mean that you can just, yeah, girl, I want to sleep, sir. Rude. Oh, okay. Okay, that came out of nowhere. Why does Tiger gotta fuck up a moment? Like, we were having a good time, boy some pop decided, oh, that's another drink, sorry. See, it's such a bad tattoo, I'm sorry. Like, we're having this lovely-ish moment. We got Boy Sampa back here giving you the ultimate soundtrack, so it's like the most touching, beautiful moment you can possibly make it, and then all I see is this fucking ass tattoo that's just like... Okay, I guess we're not putting up a fight today. Okay. Well, float your boat, baby. Alright. Well, float your boat, baby.
คิมครับทำอะไรเหรอครับ Wondering where your shirt is? นี่คุณคิมออกมาทั้งที่นายยังไม่ตื่นเหรอครับ ก็ใช่นะสิ จะให้ฉันเฝ้าคุณกำมลหลับทำไมล่ะ ฉันก็แค่จะมาสำรวจบ้านเท่านั้นแหละ จะตามมาก็ได้นะ ได้ครับ Yes, give me the tour. You bare chest. What you making for me, mama? แล้ว หอมจังเลยครับป้า ทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย แกงมัสมั่นไก่ใกล้เสร็จแล้วล่ะค่ะ ส่วนอาหารอีก 2-3 อย่างก็เสร็จแล้ว คุณคิมไปนั่งรอก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าไปเสิร์ฟให้ ไม่ต้องรีบก็ได้นะครับ ผมแค่แวะมาทักทายเฉย Such a sweet boy. ๆ แล้วนี่ใบบุญเขาไปโรงเรียนแล้วเหรอครับ ไปกับเจ้าคมตั้งแต่เช้าแล้วล่ะค่ะ Of course he did. ขอบคุณคุณคิมมากเลยนะคะ ที่ดีกับหลานป้ามาก ไม่ต้องขอบคุณก็ได้ครับ ใบบุญแกเป็นเด็กน่ารัก Yes, he's a very good kid. Child. คิมเฉยๆก็ได้นะครับ Infant. Not fully grown adult. ตอนนี้ผมก็ว่างอยู่นะครับ ในครัวมีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับ อย่าเลยค่ะคุณคิม ในครัวเลอะเทอะแล้วมีแต่คราบน้ำมัน คุณคิมไปเดินเล่นเถอะค่ะ เดี๋ยวอาหารเสร็จแล้วป้าไปตามนะคะ ได้ครับ แต่ว่าอย่าไปใกล้กรงเสือทางนู้นนะคะ มันอันตรายค่ะ กงเสือเฮ้ยจริงด้วยครับ คุณกำมลเขาเคยบอกผมไว้นะครับ ว่าเขาเลี้ยงเสือด้วย ค่ะ แต่ครั้งที่แล้วเนี่ย ตอนใบบุญพาผมไปเดินเล่นเนี่ยทำไมถึงไม่เห็นเลยอะครับ ใบบุญก็เพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้ไม่นาน ไปแถวกรงเสือไม่ได้เหมือนกันค่ะ อ๋อ ครับ Yes, because they're tigers. They're not little house pets. So just stay away from them. I know your ass ain't gonna listen to what I say, because that's what you do. You don't listen, but still. Oh, God, why couldn't they have just given him, I don't know, a cross, someone's name, a Bible verse, something? It just doesn't look good. It's not a good tattoo. กว่าจะหลุดมาได้ And he has such a lovely back. เฮ้ย เสือจริงด้วยอะ Girl, what part of stay away from fucking tigers? Kim did something that was that on my list? No, but I know y'all probably said to add it. I think it hashtag product placement. There we go. Drink. I was gonna say Kim does the opposite of what you tell him to do. Come on, tell me how refreshing it is. Does it help ease your conscience after getting that ugly ass tattoo? I'm sorry, y'all. I'm sorry. But at least I haven't mentioned his age yet. ตัวนั้นหายไปไหนแล้วอะ Girl, will you get away from the goddamn cage? Is your tiger sense tingling? I mean, the tiger. บอกให้ทุกคน ไปรอที่ห้องรับแขกไปดิ I mean, I understand why Kamol is upset, but also, like, I feel like the tiger wasn't gonna be able to get through the bars in enough time to do any actual damage, and also, Kim's ass just needs to not linger right up against a goddamn tiger cage. Shirtless wonder. ผมเองครับ มึงเองเหรอกิจ I
Rude. คุณผมแอบหนีไปคนเดียวเองกินไม่ได้พาไปสักหน่อย แล้วถ้านายเป็นอะไรไปเนี่ย ฉันจะทำยังไง แล้วผมเป็นไรไหมล่ะ คุณโวยวายอยู่นั่นแหละ ผมไม่ได้เป็นไรสักหน่อย Facts. ไปไซกิจอย่าให้กูเห็นหน้าอีก Or your nipples. ผม ครับนาย ไปดูวิปครีมกับคีโม Oh yeah, those are the names of the tigers. That's right. I was like, whipped cream. What got the whipped cream for? But oh yeah. Okay. ไปหมด You should calm yourself down, sir. ทำแบบนั้นทำไม หาเรื่องใส่ตัวทำไม Because I'm stubborn and I wanted to see the tigers. You knew this when you invited me in this goddamn ใส่ house. ตัวมากนะคะก็ไล่ผมออกจากบ้านไปสิ There's that awful damn theme song again. ไม่มีทาง I won't do that because I'm too controlling. Pants fit nicely though. Cute dress. I may not care for her, but she's got some great fashion. And there's some giant ass คุณ earrings. กมลสิคะพาคนไม่มีหัวนอนปลายเท้าเข้าบ้าน แล้วยังมาบอกอีกว่าเป็นคนลับ คนรักของไอ้กมลงั้น And that he out here like, what you mean he got another lover besides me? I ship it. ที่ว่าพี่มีวิธี I'd watch that. มันเชื่อน้องสาวพี่ง่ายๆต้องมาเดินเส้นทางเดียวกับพี่ได้หรือยังน้องสาวคนสวยของพี่ไปทำเป็นคนอื่นคนไกลซิฉันเป็นพี่เถอะนะ But why are you caressing my chin like this and looking down at my lips, brother, sir? I mean, yes, you're delicious. You're a delicious man, but I don't get down like that. ยกขึ้นด้วยตรงเนี้ยเบาๆเบาๆอย่าให้หล่นลงมานะ เห็นไหมมีฝุ่นใต้นี้ด้วย เวลาเช็ดนะเราต้องยกขึ้นด้วยสิ เช็ดรอบๆได้ยังไง อ่ะ นี่2 คนไปดูในครัวซิว่าอาหารเช้าเสร็จหรือยังเร็วๆเข้า That is good cleaning etiquette. You don't want to just clean around the things on the table. You want to take them off, lift them up, get underneath. ต้องการอะไรหรือเปล่าคะ อ๋อเปล่าครับคือผมแค่จะมาถามว่าคุณกำมลเข้าไปไหนครับ ออกไปกับเจ้าคมตั้งแต่เช้าแล้วล่ะค่ะ หิวหรือยังคะ เดี๋ยวป้าไปตั้งโต๊ะอาหารเช้าให้ ไม่เป็นไรครับป้า คือเดี๋ยวผมจัดการเองครับ She's like, girl, I'm not allowed to let you in this kitchen. เจ็บหรือเปล่าคะ เดี๋ยวป้าไปหายามาทาให้ดีกว่า ไม่เป็นไรครับป้าแบบไม่ได้เจ็บมากแล้วครับเดี๋ยวมันก็หายแล้ว อดทนหน่อยนะคะคุณคิม ป้ารู้ว่าคุณอึดอัดที่ต้องอยู่ที่นี่ แต่ว่าคุณกำมลเป็นคนที่ดีมากจริงๆนะคะ That's nice. Can I go to work now? Because it's been like 3 weeks since he's been into the office. And now that I know that this episode exists in between episode 6, it's an even longer span of time since I've seen this man at his actual job. Come on, fresh baked cookies. ว่าไงจ้ะลูก โทรมาแต่หัววันเลย I'm being held hostage. ไม่มีอะไรครับ ผมก็แค่คิดถึง แหมปากหวานแต่เช้าเลยลูก คุณดูลูกคุณสิ ปากหวานแต่เช้าเลย
เมื่อไหร่จะกลับมาช่วยป้าปลูกต้นไม้ล่ะ More importantly, when are you coming back to work? ยุ่งอะครับพ่อต้องปิดงบเจ้าใหญ่ รวยกับป้าแล้วมั้งเนี่ยเจ๊คิม ถ้าเป็นแบบนั้นได้ก็ดีสิครับ ผมจะพาพ่อกับแม่ไปเลี้ยงมื้อใหญ่เลยนะ It is nice to see a nice relationship between a son and his ดู parents. แลตัวเองดีๆนะ แม่รักลูกนะคะ Heaven knows there's so many of these series that I react to where it's either just this complete alienation between the parents and the children, or there's one parent that's distant while the other one is silent, and just it's nice to just see a nice love and care in relationship sometimes, you know? Similar like team and his parents and between us until we meet again. Hey, Mr. Kim, are you ever coming back to work? ฮัลโหลพี่คิมเป็นไงบ้างคะ พี่สบายดีนะพวกเราล่ะเป็นยังไงบ้าง พี่คิมสบายดีเมย์ก็ดีใจค่ะ ขอบคุณนะ ว่าแต่เรื่องงานอะ พี่คิมไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวเมย์จะช่วยเอง แต่ว่ามีเจ้าใหญ่ปิดงบนะคะ เอางี้แล้วกันส่งงานเจ้าใหญ่มาให้พี่ทางเมลแล้วกันนะเมย์ช่วงเนี้ยพี่พอมีเวลาทำอยู่ เอางั้นเหรอคะ ใช่ตามนั้นแหละ ได้เลยค่ะพี่คิม งั้นพี่คิมดูแลตัวเองด้วยนะคะ I wonder if he's told them yet that after they helped him enact this plan to escape from Kamol and his bodyguards, that he just ran along to live with him and has been living with him all this time. Because I know if I were them, I would be upset if I wasted the time and energy to try and enact that plan, then you just go turn around and just do the same shit we told you not to do. That is Kim's MO. Well, I haven't been into the office in like 3 weeks, so I got to. Hold on. What? Okay, eat out with me. I read eat me out. And I was like, oh Lord, let's just be very upfront, just bold, but okay. งั้นพาผมไปซื้อของใช้ด้วยได้ไหมผมงั้นชวนใบบุญไปด้วยสิ ใบบุญคงไปด้วยไม่ได้ครับ เห็นว่าช่วงนี้การบ้านเยอะมากเลยครับ Yes, in order so he can go to the 10th grade. So let him study. Is he your like adoptive son now?เฮ้ยคุณไปนอนดีๆสิมานอนอะไรตรงนี้เนี่ย See, this soundtrack I like. This soundtrack is good. เด็กชะมัด I mean, I've never bought him his Mafia yet, so. I've gone ahead and find Bybone.นี่คุณบริการดเยอะแยะขนาดเนี้ยกลัวคนอื่นเขาไม่รู้หรอว่าเป็นมาเฟีย
ทนหน่อยนะคิมเดี๋ยวนายก็ชิน I feel like some of them should probably be in front of you as well. Because, like, what if there's someone standing at the top of this escalator with a gun? They can't get to you and save you from behind. Like, นายก็ไม่พยายามจะเข้าใจคำพูดฉันดิคุณไม่พอใจขนาดนี้ไม่เดินแล้วก็ได้นะ กลับเถอะ นี่นายสนใจด้วยเหรอว่าฉันจะพอใจหรือไม่พอใจ คมลบ ครับนาย ตามคิมไป ฉันจะไปรอที่ร้านกาแฟ ครับนาย อ้าว แล้วทำไมคุณไม่ไปด้วยอ่ะ girl, you just yelled at me. ฉันแค่ไม่อยากให้นายอึดอัดใจ So I want to make you feel uncomfortable. Here's my triple platinum Amex. Go on ahead, baby. Shop to your heart's content. Oh, he put on a shirt. Okay. Okay. So I guess when we go out in public, we put on an actual shirt. แต่ดูเหมือนคุณคิมเขาจะโกรธนะครับนาย ก็แบบนี้เลยที่ฉันต้องการ ว่ามา จากที่สืบมาช่วงนี้ไอ้กระมวลมันกลับไปที่บ้านใหญ่บ่อยครั้ง และไม่นอนค้างที่โรงแรมเลยครับนาย แต่เรายังไม่เห็นว่ามีคนรักจริงตามอย่างที่คุณเชอรี่บอกมาหรือไม่ครับฝ่ายของเราโทรมาขออนุญาตครับ รับดิ เปิดสปีกเกอร์โฟนด้วย ตอนนี้พบนายกมลกับชายไม่ทราบชื่ออยู่ที่ห้างสรรพสินค้าแถวพระราม 9 ครับ ลักษณะท่าทางเป็นยังไง ลักษณะสูง Beautiful cheekbones. Gorgeous eyes. Beautiful smile. Snatched eyebrows. ถึงเวลาไปทักทายคนรักของมึงกับมึง See, this is another good soundtrack. This one fits what we're doing right here. คม นายรู้ไหมคุณกำมลอายุเท่าไหร่แล้ว น่าจะราวๆ30 ต้นๆครับ คุณกำมลนี่ก็ไม่เด็กแล้วนะจริง ๆ แล้วอะแล้วทำไมยังมางอนกันแบบนี้ Girl, it ain't that old. I mean, yes, it should be a little more mature. You don't have to get mad over all these little things, but you don't gotta be talking about he ain't young anymore. Like, bitch. Rude. Child. นี่พวกนายคงไม่นินทาเจ้านายสินะ Well, he's our boss and he might have us killed, allegedly. I mean, look at how poorly he treats poor Lop over there in this misfitting suit. Ass, hello. ถ้าบอกว่าไม่เนี่ย นายก็คงไม่ฟังสินะงั้นก็ทำเถอะ อยากทำอะไรก็ทำ ตามใจนายเลย I just wish that they got him a suit that fit. It bothers me, y'all. It bothers me. Like, everything doesn't have to be, like, super duper tailored, but, like, girl, that jacket is, like, 4 sizes too big for that poor little boy. Astro raced over here with a quickness. Like, what if they were just at the mall for, like, 20 minutes and left? Like, บังเอิญจังนะครับได้มาเจอคุณที่นี่ เจอที่นี่ ดีแล้วครับ อย่าไปเจอที่อื่นเลย ว่าแต่ otherwise we might have sex. Because again, I would watch that. แล้วคุณมาทำอะไร หรือว่ามาจิบกาแฟคนเดียวเหมือนกัน ไม่หรอกครับ เพื่อนผมมาทำธุระแถวนี้บังเอิญเจอคุณก็เลยเข้ามาทัก ที่มาทักผมเนี่ยรู้จักผมเหรอ ถ
ำหน้าแบบนี้ไงไม่พอใจอะไรผมหรือเปล่า He heard about your tattoo. Terribly dissatisfied. เดี๋ยวผมขอตัวก่อนดีกว่าไม่อยากกวนเวลาคุณจิบกาแฟ เชิญ คุณ Girl, ทำไม calm ฉัน down. ไม่ขอโทษอ่ะ ผมขอโทษแล้วกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวคราวหน้าผมถ่ายโทษให้แล้วกันนะ คิม นั่นใครอะคุณ คนรู้จักคุณ ฉันไม่รู้จัก นายหิวเลยอะไปกินข้าวกันดีกว่า ตามใจคุณสิ ไป There goes that damn soundtrack again. Lord, we're having such a good run with some good soundtracks. These earrings aren't that big, so I won't drink because of that. Oh, but there's that hashtag product placement again. It's a good thing I just chose spiked coffee and not something else, because heaven knows they're trying to get me fucked up. All this damn product placement. เขาดูรักกันมากเลยเนาะเฮอรี่ว่าไหม Girl, what? Hold up. What mall are you at that you are in what looks like the food court, and they are serving you water in these giant-ass wine goblets where you... I ain't gonna ask no damn questions. น่าจะเรียกว่าแก้ขัดมากกว่ามั้งค่ะ Well, if it's just a temporary fling, let it run its course and leave bitch alone. คนรักจริงๆหรอก ก็นั่นสินะ จะเอามาเป็นคนรักทั้งทีเนี่ย ต้องให้สมฐานะหน่อย อย่างน้องสาวคนสวยของพี่เนี่ย เหมาะสมที่สุด พี่ดนัยต้องการอะไรคะ But bitch, what you want? พี่ก็อยากเห็นเชอรี่มีความสุข But what do you really want? พี่ไม่ควรพาลี่มาที่นี่ แต่เย็นๆสิจ้าน้องสาว พี่แค่อยากรู้ว่าลี่ยังรักกมลอยู่หรือเปล่า ก็แค่นั้น I mean, love is a bit of a stretch. Is she obsessed with him? Yes. เพราะถ้าลี่ยังรักกมลอยู่ลี่ต้องร่วมมือกับพี่ พี่สัญญาว่าถ้าพี่ทำสำเร็จ ไอ้กมลจะกลับไปรักลี่และกำจัดไอ้คิมได้อย่างง่ายดาย I mean, that's not how love works, but okay. Like, she's naive enough to believe it, so we'll let her go ahead and go on this ต้ ride. องทำยังไงคะ อยู่ที่เนี่ย เป็นไงบ้าง พี่จะจัดงานเลี้ยงลับ เพื่อจะมอบของขวัญให้กับคนที่จะเป็นใบเบิกทาง ให้กับสัมปทานคาสิโนของพี่ เราจะได้ทำงานกันง่าย Oh, there's some nice giant ass earrings. ๆ แล้วพี่จะส่งบัตรเชิญให้ไอ้กมลด้วย กมลคงไม่มา ใช่ ฉันรู้ว่าไอ้กมลคงไม่มา แต่พี่จะใช้คิมเป็นเหยื่อล่อ ฉันจะหาเวลาไปเจอในคิมด้วยตัวเอง แล้วเชิญมันมางานนี้ ถ้าไอ้กมลรู้ว่าคิมมางานนี้ มันไม่ปล่อยให้คิมมาคนเดียวแน่ถึงตอนนั้นเนี่ยถ้าเธออยากจะทำอะไร หรือจะแยกไอ้กมลออกจากคิมยังไง ก็ตามใจเธอเลย ฉันจะเปิดทางให้เธอเอง This Tide button allergies running strong on him too.
มานี่แป๊บหนึ่งสิคิม You know Zach's stubborn. มานั่งนี่แป๊บหนึ่ง Why y'all gotta fuck up scenes with this damn soundtrack? Lord.อยู่ที่เนี่ยเป็นไงบ้าง Exhausted. ผมมีสิทธิ์รู้สึกอะไรได้ด้วยเหรอ ทำไมจะไม่มีสิทธิ์นายคือคนที่ฉันอยากให้อยู่ที่นี่ เป็นคนที่ฉันตั้งใจจะจีบ Girl, it was one night. I mean, yes, obviously now it's been more than one night, but I'm like, girl, it was one night. ผมถามหน่อยเถอะ ถ้าวันหนึ่งอ่ะ คุณเจอคนที่เหมือนกับผม คุณก็คงเขี่ยผมทิ้งอยู่ดีสินะ Because I can go search for you. I got some friends. ต่อให้ฉันพูดไปตอนเนี้ยนายก็คงไม่เชื่อฉัน ฉันอยากให้นายดูที่การกระทำฉันที่ฉันทำกับนายแล้วกัน ฉันไม่ขอให้นายรีบตัดสินใจ You sure, babe? แค่เปิดใจให้ฉันบ้างก็พอ Come on, boy. ผมจะรอดูแล้วกัน There we go. คืนนี้นายนอนได้เลยนะ ไม่ต้องรอฉัน ฉันจะออกไปทำธุระนิดหน่อย แล้วใครบอกว่าผมจะรอคุณ ปล่อยมือได้ยังอ่ะ When you stop being stubborn. ไหนบอกว่าจะรีบไปทำงาน ก็ไปสิ เจอกันไม่กี่วันจะให้ผมเชื่อใจคุณได้ยังไง Bitch, I'm saying. Oh, okay. I guess we trust each other now, Lord. Okay, y'all. They said we don't have time to actually write scenes and show them falling in love and trusting each other, so we're just gonna have Boy Sam Papa sing and we're just gonna give you a montage. Assume by at the end of this montage they love each other. Oh, Kim's crying. They both have such even skin, I hate them.
Nipple. Mom. Mm-hmm. I mean, the montage is almost over, so yes. บ้านะครับคุณ They said, okay, we ran out of songs, so we're just gonna replay it. ครับผมกับใบบุญไปซื้อของหน่อยได้ไหม ได้แต่ว่าเอาคมกับเราไปด้วยเพื่อความปลอดภัย แต่ว่า It's a bitch. ไม่มีแต่เชื่อฉัน I'm the fucking mafia. Okay, we need protection. Plus, you're out here leaning up against tiger cages and shit. We need fucking protection. Plus, we got a minor with us, so we need protection. Okay, so I am just about out of coffee. So there were a lot of drinks that took place this episode. Not going to be a super lengthy Topher's Thoughts section because, like I said at the top, I already watched episode 6 by accident. So this was just kind of me seeing if any of those blanks got filled in. And some of them did. So I see some of the things that we were referencing, like when Denai was like, yeah, I just wanted to apologize for, you know, how we met yesterday or how we bumped into each other, whatever he said in the next episode. I'm like, when the fuck did this happen? What you mean how we met? I'm like, oh, okay. That makes sense. A couple other things make sense. I'm like, okay. Yeah. Honestly, it's not, at least right now, the overall package is not as abysmal as it was when I first episode 1. It is not as, it's starting to rain a little bit. Episode 1, we were in the midst of a total just dumpster fire. It's starting to rain a little bit, and you know, the fire's subsiding a little bit. It's still very comical for reasons I don't think they intended it to be. But I'm enjoying my experience. I'm not saying that I'm thinking that this is a great series in any way, shape, or form, but I'm enjoying my experience watching the hilarious shenanigans that take place throughout this series. And yeah. I know a couple of people put down in comments and recent reactions to this series specifically, that they're like, something along the lines of, I wish Topher enjoyed this more. I wish that him, he would give respect to the actors or something along those lines, and just address that. Like in any commentary I'm making right now, it's or in any of the episodes, I'm not taking anything away from the actors themselves. Like they're doing a fine-ish job mostly. If anything, I'm criticizing or taking issue with just the overall development of this series, how it was presented, how the script was written, how these characters were developed. That's really more so where a lot of my commentary is based. It's nothing to do with the actors because I don't know the actors. Aside from Sammy, I haven't seen a single one of these people, and if I have, I don't remember a role that I've seen them in. So I'm not taking anything away from the actors because I don't know them. All I can really go off of is what I'm being presented in this series, and they're doing a fine job of portraying these characters. But that being said, do I think that there's some who were miscast? Absolutely. And it's nothing against any of the actors that were cast. Like you guys have heard me say a million times, Kamol, he just feels, I don't believe him as this mafia person. And not to say that the actor is a bad actor or anything along those lines, because as a performer myself, I know what kind of roles I can play. I know what I'm a good performer. I know what I'm good at. But just because I'm a good performer doesn't mean that every role is made for me. So just because he may or may not be a good actor doesn't mean every role is made for him. And I just don't know that this role is made for this particular actor, because I don't believe him as a imposing mafia figure. I don't.
like in these latter couple episodes where we didn't have that whole mafia thing looming about, and it was just him being obsessed with Kim and just stalking Kim. And sure, I totally believe him in this, hey, I've got this obsession with this kid and I would like to persuade this kid to date me. Like, yes, I believe him in that aspect, but anytime you bring in the mafia and he's this big imposing figure and, oh, I'm gonna get mad, I'm gonna slap my subordinate, like, I just don't buy it. I don't buy it. So it doesn't mean that he's a bad actor. It's just that, you know, sometimes roles aren't really made for every actor. Some actors play different roles better. Some actors are better in comedic roles. Some are better in dramas. Some can play those big imposing figures, and some people just can't. So, yeah. So anytime I'm making any of this commentary, I'm not taking anything away from the actors. I'm not saying that they're bad, this, that, the other. If I'm criticizing them in the role, it's because I'm not really believing them in this particular role. Or it might have something to do with just how the character itself is being developed, and maybe it's just not in their wheelhouse. Who knows? But yeah, it was interesting. It was interesting. Is there anything major that they didn't really touch on? Because I go into more details with my commentary on episode 6, so since I already know what's happening there, I'm not going to go into too much details here. Episode 6's reaction should be out relatively soon, if not later today, depending on when this gets posted, and probably tomorrow, just so there's not a long wait time in between them. But yeah, you'll hear more of my thoughts in that reaction, and like I said at the top, any confusions that you may see me have in that reaction, just remember that I didn't see this episode until after I saw that episode, so those things are mostly cleared up in my head now. But anyway, I hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all of my shenanigans get posted. If there's anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments. I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I'll see you guys in my next video. Love ya. Mwah. And before you guys go, I want to give a huge thank you to everyone supporting me over on Patreon. This channel would not be what it is today without your continued support, and I can't begin to thank you guys enough for all you've done for me. If you'd like to join us over on Patreon, the link is down in the description. I'll see you guys in my next video. Love ya.